Sasih Kaon ring Bali ngawinang banjir, nibenin makudang-kudang wewidangan ring Bali, napi malih ring wewidangan Kuta. Paindikan puniki kaosahang mawasana Kaon majeng wisatawan ring Bali, yening nenten digelis karuruhang pamargi. Sasih Kaon ring pungkuran puniki ngawinang banjir nibenin makudang-kudang wewidangan ring Bali. Parindikan puniki majanten mialangin parikrama krama ring Bali. Majeng wewidangan pariwisata Kuta sane taler keni banjir daweg puniki, majanten nenten mawasana majeng wisatawan irika. Wisatawan sane marerepan ring hotel wiadin vila sane keni banjir taler sampun kalaksanayang evakuasi. Manut pangurati pariwisata, Panudian Kun, pemerintah kantos mangkin kantun lebet ring parikrama pilkada sane jagi kalaksanayang ring bulan Juni sane jagi rauh. Sekarang lagi sibuk pesta demokrasi. Jadi bagaimana memenangkan peperangan di pilkada 2018. Sudah uangnya itu untuk kampanye, untuk bikin pesta rakyat, untuk pesta budaya, itu semua biaya. Entah seragamnya, entah makanannya, minumannya, transportasinya, balihonya, itu yang lagi dikonsentrasi ke pemerintah. Bansos pun arahnya ke sana. Itu begitu. Jadi pengusaha itu maju-maju sendiri. Dane ngwewehin majeng wisatawan sane saking Tiongkok, kantos mangkin durung akeh. Wiwilanipun sangkaning kawentenan makudang-kudang bencana, sakadi erupsi Gunung Agung, wiadin sasih Kaon ring pungkuran puniki. Parindikan punika ngawinang wisatawan Tiongkok nenten purun rauh ka Bali. Adi Setiawan.